Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave aphan sitame hedi adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Pini laso video along abangke hedi, lapu jirpo atum pen hedi, morning walk kedamji pu, pini video along abangke jo. Pu jirpo atum ta ready laplo jo, banghini ta vang-etlo, non nelitum bang kethom jo, morning walk kedamji pu dak pen non. Nelitum sai klemar pen jirpo atum pen, non alom so pulote dak pen barpo pu. कहाँ पे जाएगा आज? घूमने जाएगा भाई, चलो morning morning. Morning walk. अभी दुगंता भाई भी है। कैसा है भाई? अच्छा है ना? हाँ। अभी घूमने के लिए जाएगा ना? हाँ। Morning walk. Ya, pu jirpo ta video selamlo ke ya. Dak phrang phrang kejui dang pu ya. Tovar shooting hedi kedam loklo ya, morning walk kedam loklo pu jirpo atum pen ya. Pu jirpo atum banghini anke neli bang kethom ya. Gari hedi papra pikpik lo nangtum. Highway penang mati di. Morning walk kedam loklo ya, don atum nelitum ke ya. Pu jirpo atum pen hedi. Jirpo inut bang lake ya. Tovar shooting kedam loklo non. Hala jirpo inut bang hedi, oh, aphi ansi dolang. Nelitum bang aphrang an nanglelo ya. La jirpo inut bang hedi aphi ansi dolang. Adap phrang phrang hedi. Tovar shooting kejui. Bas. Tovar ingbeng si dolo ya, don atum. Itum lake Sonapur along a-toll gate lo ya, don atum. Tang ya di, nelitum dak Sonapur toll gate hedi nangparlo ya, don atum. Ko neli nung si dolo ya non ke, Sonapur toll gate. Don atum, non abang hedi highway pen lapu ya rong atovar si nelitum nangjui thu non abang ke. La toll gate nangpardet pen hedi, right side atovar si hedi, nangjui-ik jo, jirpo atum pen. La jirpo hedi, vlog selam loklo ya, don atum. Arong amen chinine de anta nelitum non dam-ik bom arong hedi. Chinine, lapu jirpo atum pensi ya dambom ya keng pen. Morning walk. Tovar kekeng thu ke he, don atum ya. रास्ता पूरा सीधा है ना? Sok ta rot tanglaplo jo, don atum, dak Sonapur pirthe ke. Moron tiloklo la tractor pensi non non hedi. Moron tidet jalo dak amatsi. Asok pun abang ke hedi. Ingjar pun punpo anke asok abang ke hedi. Pu bosta pen dudunpo lason jalo ya, don atum. Moron tiloklo ya. Don atum, nelitum hedi, kilometer 2 nangparlo mati nelitum room pen non dak an ke hedi. Lasi non mai kachirui thupo pulo lapu jirpo atum pen jo. Jirpo atum ta room chirui nang pusi pu. Non dak arni chingtolang alomso non dampo, alomso pulote dak kesang nang non abang ke jirpo atum pen. Arong amen chinine tame nangjuilo, don atum. Mo tovar chinithotpo mati di, asok an. Don atum, non mai nelitum nangchirui thulo ya. Lapu jirpo atum pen hedi, room chedam thubomlo jo. Non abang dak la toll gate along an hedi, nangchele thulo ya. Don atum. Sonapur along toll gate an nanglelo jo non abang ke. Morning walk dam pen nangchirui thu hedi, toll gate an nangchele thuroklo non abang ke. Jirpo atum pen ya. Don atum, nelitum non abang ke hedi dak morning walk damdet pen hedi. Non mai nangchirui thu-etlo jo. Non abang ke dak nelitum sai keklem adim along an nangchele thu-etlo jo, don atum. Lasi pini a-video neli lapu-an pading ret rilo. Next a-video mate next a-vlog along le ilitum chetong-ik nang. Kardom kadokave aphan sitame, dome thakme.